Awui nao sāngasak, katang makhavaiya mirin samphangngasak. Sokhami kha iwui mirin hi ringchingra, khamashung khangarongwui shongfa lung chili, i pheikar kachida, ana phaningmi chi, awui ningkhamili tongda mayonchingra. Khamorna mahāngrar, phaningla makhui, ningkashi wuklungna lāka saikhuimilu, nawui vang sāchingra, tharmi kahai mirin, shurchingkana pheikar, napāngna tharā zatmi haoda. Okthui mirin shongza, khangakhui kupthang hon, iwui shim ungshungda, Proholi samphangra, huikhamiwui laa hi, kazingrao ngasoda, mashan kharar thingthing, chida sochikatra. Khamorna mahāngrar, phaningla makhui, ningkashi wuklungna lāka saikhuimilu, nawui vang sāchingra, tharmi kahai mirin, shurchingkana pheikar, napāngna tharā zatmi haoda. Khamorna mahāngrar, phaningla makhui, ningkashi wuklungna lāka saikhuimilu, nawui vang sāchingra, tharmi kahai mirin, shurchingkana pheikar, napāngna tharā zatmi, khamorna mahāngrar, phaningla makhui, ningkashi wuklungna lāka saikhuimilu, nawui vang sāchingra, tharmi kahai mirin, shurchingkana pheikar, napāngna tharā zatmi haoda. Muiyanakha luimi itang mangting, khaleilakha zingpa tarorda, da khalei krus ritsangmei. Hunakha chiya siphan zingrong manemlila Raikhawui miringa shanyangda ringphāmeiki kachi thāda thei. Kha Prohona chingri kahaili makahaongaika okthui mingza chungmeiya Jishu chi kashurla. Kazing hāngmira, zingrotna. Ngathormira, ngayākānna. Jishuna chāra mimira, makhanangmila mara. Iwui shim maungshungra kha, kasik kasā ngasungda, katar thei mangashok muivāra. Kazing hāngmira, zingrotna. Ngathormira, ngayākānna. Jishuna chāra mimira, makhanangmila mara. Makhananglila mara. Panglāk eina kapesa. Akshimang masot khon pashiwui vang ithumna panglāk eina kapemili shitsa cho. Nathumna atam chāda makharāwui vang ashi laa thāda phangā sāhaida. Athang leiyang. Ara ithum khon mashok khavai sāsa, program mathang zatda khavai sāsa. Aruiva ithumna daily blessing eina haophok khavai sāsa yang. Daily blessing hi ithum kathāda khuira jiakha, nawui ngalemli pamda khalei pāli yangroklaga, awuili best nana mathāmeikap kaji compliment chi appreciate sāngaroklu yang. Hi ithumwui daily blessing na yang. Mi akhali matheida hāngkhami chi thāda daily blessing sāya. Chieina, nawui ngalemli pamda khalei pāwuili, akhi mathā to awui hairstyle mathāla, as nawui hairstyle khamathā, awui makeup machila paint kasā pā chi mathāhaola, thāda. Cho, atam chi nathumli mihaira cho. Ningshihaira. Ningshihaira, ithumwui atam hi ngathorna kateokha henhaokida. Ngashunwui hila kateokha henpapamhaira. Ithumwui worship team pāshili ningshihaira, masot khon pāshina mathālāk eina atam khuimihaira, ithumwui opening hymn li. Opening hymn li ithumwui theme song chi, atam makhalei chiwui vang verse 1 mang sāhaora, arui ngashun pāva. Chieina ithumwui haokaphokwui seihā hi Mayonmi, Pastor Longpi Kachui ana sāmihaora, kala ithumwui introduction and presentation hi Miss Ruth Shimrah, Finance Convener ana khuimihaora, chiwui thili speech hi kateokha shumeida, chief guest khani, chief guest na khuimira, firstly, guest of honour na khuimira, chiwui thili chief guest na da kateokha shumeida khuimi khavai chi nathumli request sādalei. Thāda mathang mathang zatda khavai sāsa, chieina saikorana nganingkalaga ithumwui theme song chi verse 1 chi sāhaosa. seihā sāsa. Haokaphokli Varivarā nana kazing eina ngalei sāya. Okathui amei amā maleisāmada, chiwui kathuk ari arap tangmang ting eina leikasāwui eina Varivarā nana kahor shoklu da shokkhangasak thāda, atam akhali Tangkhul miyur tangmang ting eina leikasāwui eina nawui paokaphā kahor rāshungda, aja nawui kahor masamphangranga, paokaphā marāshungranga kaji khu akhala maleithura, chivang nali ningshiya. NTNBA wui Baptist Women Fellowship phāshok thangwui eina haophokta aja rāshungda, Varivarā nana homsat khami Israelnaobingli mayonkhami thang khanidala masingutmanei, kapila mapivālākmana kaji thāda, Varivarā nana ithumli leishimida homsat khami mayonkhami theilaga ningshilāka. Aja zimiksho arui atam hilila, kakhane zimiksho hili nawui ringkhaluiya ngashun atam hili haophokwui seihā ranu, kupkasangwui ranu, greetings, exhortation ranu, mataimeithuida churches kachivawui eina ava ngarābingna nana ithumli leishilāk eina talent mikahaiya kharok khamathā chieina ithum nali masotmikida, competition sākida khalei participants katongali khangachee khangachamwui manglā masangmila, kha kaping kapang eina kasema Varivarā chili manglā chili manglā eina masotmishap khavai Varivarāna kasomilu da, ithumwui ngashunwui khokharum service mahaophokrangakha Varivarāwui sokhami ningchāng haokida seihā sāda khalei hi Varivarāna khalu mashanmida khangahānkāmilāklu da Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Arui lottery mashupla leida khalei church kathum china rāshupkhuimihaolu. Ningshinare. Hello, good morning, everyone. As aja uniform chāna sāngaida asak kham katong rā kham tata ma onar ko. Ringphānaiye. Conference committee na ngazanrāk eina program hithāda ngarānai sai chila nathum saikorana kachot kachāng, kasik kasā kayākha phunglaga hithāda ringphārāk eina katom khami eina seihā kasā eina soda rāzangkhami vang conference committee wui shong eina ringkaphā salam nathumli mida leiye. Ithumli aja ishiwui singing competition wui mataimeikap kaji sakmai chitheikhavai ina akha khani hānghaoke. Khare sāda ishiwui chief guest, nathumna yangkar kathei leiye, Madam Ronmila Luikham, Phungyo Baptist Church wui einane. Okay. Chieina ishiwui shong eina, ma'am na mapamzangluila ishiwui leikashi pāngrannao chi arila ningkashi mingai leiye, ishiwui presentation chi kakhuirāmilu. Machi china Marem Khullen Baptist Church wui eina khami kasāne. Kakhaneli ishiwui guest of honour, Mrs S.K. Paishola lila azak chitheingai leiye. Ma'am nana khanganingkāmilu. A hi ishiwui former women president sākasāne. Anala khararnao kasā sāla ithumna kapo chitharan ari kharā katom milu da kaho chitharan mathān thup thup eina rākatom khami vang ningshida rākhami leiye. Chieina ngasoda ishi chief guest li ngasorāda khalei ashi family khani na tangva khani thei chithei. Anilila ishiwui leikashi pāngrannao mingaiye. Ishong mangā shong katak kakhuimilu cho. Ningshinare. Damon eina Sailamnala, aniwui, ishiwui leikashi azaknao chi kakakhuimiu chang. Chieina ngasoda ishiwui guest of honour shi anaongarāvana avari ngasorāda khalei chi, arila ishiwui leikashi pāngrānnao chi mingaida lei. Ningshinaira, ishiwui khangatei presentation chi asing matāranglakha ishiwui rimeithuida ishiwui guest of honour li atam mingaida leiya, chiwui thili ina mang ningluila ishiwui chief guest na atam chi khuimihaoluno. Hu hili, manglāwui kazip, tarākha kazipda ringphālāka, yaokahomabing, kala program li sangmida khaleiyabingli tarākha khangachonva, khikha makhaningva ilila program li sangkhamiwui vang, tarākha Vareli masochigatda lei. Masot khamiwui laa, ngalei hupvuna, Proholi mathānda vaolu, Proholi mathān thupthup otram ngathālu, laa sak ngashuda awui mangāli rālu. Proho hi Vare kaji theilu, ithumli kasā chi ana, ithum awuina, ithum awui mibingna, kala awui seihom phungwui yaonaobingna, awui ngaveili ningkashi khami eina ngasoda zanglu, kala awui kayāngli masot eina ngasoda ali ningshilu, amingla solu. Kaja Proho hi kaphāna, awui makhangachei leikashi chitheiya, kala awui ningkatong chi thot kachida mangacheimana. Aja Baptist Women Fellowship, NDNBA wui third conference singing competition li khangachana rumeiva ilila, program committee na program li sangkhamiwui vang Vareli kala program committee li ringkaphā kala ningkashi phongshokda lei. Ara zingkumna rarhaokada khaung khavā marar kapai da phaningsai, kha Varena chingri kanrāmihaira. Aja nathumna ngahānkida khalei laa, ava wuklungli pamda leilakha kaji laa hi, igahara late S.K. Daniel Chingjaroina khaleng sāhaoda, i kala iwui shimkhurwui vangva leishilāk kahai kala aman saklāk kahai avāvali phaningkhaung atam ngasāhaira. Laa hi 1967 Nagaland li awui mirinli ngahiaolaga lengkahaina. Laawui verse 2li kahāng, avawui mathikli ngaleolakha, avāwui makāli ngaleolakha, kakhanang kachot kachāng matheisā, ngasāmkhui ngashun ngayā leishiri. Verse 4. Okathuili rarkhangai khipā leira, okathuili thikhangai khipā leira, tara masi thāda longthui haora. Iyavo okathui mirin khi kana, ishipāna khaleng thāda mirin hi mathingailala Varena atam petmi kahai chili theiserki jihaoda ringda leilakha laa kaho hi makachang tharan, Vareli, Vare lungli khavāt kala makapai akha ngasā haoda laa hi Vareshi akha sāda sāphalungrali. Masot kachikat ringkaphā, ringkashi kala kakhanang tharan laa hina ithumwui kachāna khutlai akha ngasā ngasaklaga, ishipāna lengkahai laa saikora chi mirinli shokda khalei wuina chungmeisāra. Chungmeisāra. Kala aja khanuithotna makathei leiakha ishi ojāwui laa mati khokharum laali Tangkhul Vareshi khararthotna ngarumsangmihaida lei. Numbers bingna chi 8, 82, 286, kala 510 na ngarumsang khamiwui vangla ningshi kachangkhatta. Ara conference wui laa khangahānli zangkida khalei members kala nganākida rāzang, rākazipda khalei ngachān nga members khararnaosan saikorali sokhami atam ngasālākranu, kala ili atam chikā khamiwui vang ringphālāk haira kho. Ara i kala iwui shimkhurwui mathun eina ningkashi pānglan kateokha mingaida lei. Women wui president na khayākashi eina envelope nao hi rākhuimilu. Yes. Abrahamwui pongli phaningyangsa. Abrahamna Vareli shitsanga, kala awui shitkasangwui vang eina Varena ali khangarongana da shānkhui. Nathumna theingayi phunga, kaje shitkasang khalei mibing chi Abrahamwui ara azā akachangbingna. Abrahamna shitsanga, kala sokhami samphanga, chieina shitkasang mi saikorali ali sokhami thāda somiya. Amen. Aja zimiksho hi rimeithuida kasā Akhava Varivara chili ningshirāka, kala ringphānāya, ina phaningsāya, Imphal eina Marem rāki kaji hi phaningda makhuimanei, mangshongka kachang shongkhara ina arui hithāda Marem Baptist Church wui pulpit li hithāda Varewui lukhamashan eina nganingda lei kho. Chiwui vang eina ina aja zimiksho hi singing competition laa khangahān hili i support sāphalungra, katom phalungra, kala hili laawui compose sāmida khalei SK, late SK Daniel Chingjaroi hi ishāwonei. Awui avava hi ishāyi, ishāyina, ani khani hi chinao anina, ishāyi hila Chingjaroina. Chieina ishāwo ithum hi masarna hili shok hili zangai. Chieina i katomrak phungra kho da aja i hili nganingda khaleina. Kala kathem thangkhamei naobingna hāngai. "Music is the food of the soul" da hāngai. Laa hina manglāwui kashak kazāna da hāngai. Ithum Vareshinaobingwui vanga laa eina Vareli masotmiya, kala kathi atamlila laa eina vākatommiya, laa eina shimkhur chili chāramitmiya. Laa hina ithumwui aman sakmeithui kaji lan akha ngasāya. Chieina ina khanuithotbingli hāngngaiya, Varivarana somikahai laa khon, kala Varivarana somikahai talent chi kasai khamahaihaira, Awo Danielwui thāda shichinlu. Kajiwui vang khalei jiakha, Awo Danielna all Manipur lila ithumna kashā thākha music competition li guitar li ana first khuiya dala shāya. Chithāda sāda nathumla awui thāda pheichon chi awui thāda shikhui khavai sālu da ina hāngngaiya. Kala akha mapankapai akhala ina hānghaoga. Iwui kathem thangkhamei eina ina aja Marem Baptist Church li hithāda nganingda khalei maningmana. Kha ili NTNBA wui President Pamthingra Sareona ili phone sārāsāya. Ya, Aror nana aja ishiwui chief guest kasā milu da ana hānga. Chieina i ngachinalaga, i chi kashuinalaga matakhak haowa, i hithādalila mazat kasā rāmana, iwui mirinli ajana chief guest sākharena. Kha ana hānga, ai, i masāngaika da ina ngahānkāya. Chieina ana hānga, ai, nawo yo, Ramyo Luikham, ali maleishimara, ana NTNBA li kachungkha ithumli katommihaida lei kho, morally support sāmihaida lei kho, chieina nana awui arihāva kasāda, ali leishimida, ali phaningung khavai, na marāngaimara, da ithum seihā sālaga nali kaho kho, da ana hānga. Chieina, ei, da thākha cho, i rāmihaoga da, ina ali ngahānkāya. Chieina ina shimli unglaga, ina iwui Bible chi hānlaga, ina seihā sāi. Iwui Bible chi hānshok kaji eina, ina hithāda samphanga. Nathumnala theiser kahai Bible verse na. Arui, Zacchaeus eina Jishu Khristawui khararchan. Zacchaeus hiva khashina kharoka, makaphā mi akhana, nathumna theiserda khaleina. Ana Jishu Khristawui azak chi theingaina da ana thingrongli yākkāi, kha Jishuna hānga, na zanglu, aja ina nawui shimli phāshak phāzāra, kala nawui shimli ungzunra da hānga. Chieina kajiwui vang khala jiakha na hi Abrahamwui naothotna da hānga. Chieina, o, iwuili heng sāda ili chi pākhuilaga ili phaningkhuingasaka. O, awo ayiwui aman kasak, awo ngarāwui aman kasak. Ya, aja zimiksho ina iwui shimkhurna hiyākha morei phungsārara, ina hiyākha ngazansārara, morei kaphungalila, hithāda atam atamli NTNBA wui president li, kala athumwui committee li, Varena hithāda phaningung ngasakda iwui shimkhurlila, hithāda phaningung khangasakna, Abrahamwui naothotna da kahāng chi, ilila kahāng tharakli da i chi phaningkhuiya. Kajiwui vang khala jiakha, awo Shan, awong Shanphung, athumna manglāwui athā yaosangmi kahai, kachangkhat khamashungwui athā yaosangmi kahai chi, khamashungwui athā kharlāka kaji chi, ili shānkhui ngasaka, kala ina hila hānghaoga, Shangyang Saizawui naothotna, ithum hi awui arāzāna, Shangyang Saiza Tangkhul Longwui founder akhana, kala Tangkhulwui education khungkhami chi akhana, higher secondary school Ukhrulli leida khalei, chiwui ngareiwui donors na, kala ishāvawui avāva chi, late Singkhai, Yarnao Singkhai, a hila North wui field director akhala sāsai, Kalhanglila pastor kasāngkha sāsai, kala Tangkhul Naga Longwui president khamatela sāsaiya. Chieina ina hi langsoda kahāng maningmana, kha awo ayina hithāda haimi kahai, kala hithāda manglāwui athā yaosang kahai hi, aja ithumli hithāda phaningkhui khangasakna da ina shānkhuiya. Kajiva, hithāda ithumli athumna maningshi chi i hithāda laa khanganing masamphangmara. Chieina ina nathumli hithāda naomeithuida ina hāngngaiya, hili rāda khalei ava ngarā, kala naongarā, avā ngarābingli hithāda hāngngaiya. Naongarābing, arāzābingli khamashung eina okthui chitheisa. Ithumna, ithumwui kachihān, ithumwui shitkasang, Abraham thāda masārar sārara, ithum hotnasei. Kachiwui vang khala jiakha Varivarava ithumli sokhami rangraichāda miya, kala leikashi rangraichāda miya. Hi hānglaga tānghaokei, kala hi ajawui NDNBA wui President na hili rālaga ina kateowala nakha leikashiwui azak sāda khuiphungdalei. Ana hili rālaga rākhuimiranu, NDNBA Women Fellowship maringmeiranu, Varena somiranu. Amen. Ningshinaire, aja zimiksho, ishiwui Chief Guest kala Guest of Honour na. Leishilāk eina ani iwui physical support mang maningla financial support la milaga hi rālāk tomida khalei hi kachangkhat ningshilaga ningshimatainaiye. Aniwui mirinli kala shimkhurli Varivarana somida mangā khavā kala sokhami shimkhur sāranu kaji hi hāngngaidalei. Atam tarākha makhuiluike, presentation hi tarākha leihaokida. Chieina ina aming hi pātāmi mamānke laga kashap eina tangda atam makhuikhavai sāke. Khare sāda ajawui singing competition hili ishina sponsor kaphā chitharan mathān thupthup, ithumwui khangazan khavāt kayākha leisālala ithumli mayangakha Varivarali yangngailaga chikatngailāk eina mingaida leo. Sponsor sākhamibingwui aming chi ina hāngmike, ina aming vaoshok mamānakha athumna mangā hili line kasāmilu laga presentation chila thāda mathang mathang mihaose. Khare sāda ishiwui singing competition wui first prize hi Ringgamla Shimrah Phungyo Baptist Church wui einane. Kakhanena AS Ningmi chila Phungyo Baptist Church, kakathummalina Chandralata K Shimray, Phungyo Baptist Church, kala consolation prize hi Mr. and Mrs. Lucky Sario, Viewland Baptist Church. Cho thāda, mathang mathang kakang ningmihaora cho. Okay. Shimkhurla zangnakhala kakhuimipaire, AS Ningmiwui chi. Chi Phungyo Church wui eina family member zangleikha kakhuimilu cho. Chieina Chandralata K Shimraywui chila akhan kakhuimilu cho. Mr. and Mrs. Lucky Sarionala kaka khanganingmilu cho. Atam makhaleiwui vang thāda. Tot sisi sāhaora ko iva, thāda ming vaochuptaora ko no. Next lina, ishiwui souvenir hi. Aya, chonthang hānghaire, release sāhaire, kha ishiva kharemai eina yaruili yangmida khalei hi. Ishiwui sponsor phākhui chieina, athumna mathān thupthup, ithumna migei migeida. Ithumna shimkhurli, ithumwui khavāt khangazanva khāngaina, ai, kapari povākida, ithumna donate sāmihaora da. Mathān thupthup eina athumna sponsor sāmida khalei ko. Khare sāda Mr. and Mrs. Kapangkhui Shimrah, Viewland Baptist Church. Kakhanelina Mr. and Mrs. Mayakasar, Nungshong Khunou Baptist Church. Kakathummalina Mr. and Mrs. Ninganung Sario, Viewland Baptist Church. Chieina next na Mr. and Mrs. Theishingchon Jo hina Korea wui einane, ishi arui, be naonei jin kha hi Korea li fuvākahai chang, ashina sponsor sāmi jine. The family leikha family bingna kakhuimilu cho. Chiwui next na Joel Ungkhai Khamasom, Khullen Baptist Church. Chieina chiwui next na Ngayao Kashung Chingai Baptist Church. Ashi tharukna souvenir arui ishiwui 2 lakhs eina budget li kasang hi ashi tharuk hina sponsor direct sāmida ishi pheisā maphārui jine. Ningshinaiye ashi tharukli. Amu namkhavai mangā shong chi khanganingmilu. Cho khangateibing chila family mazangmara, zangakha kakhuimihaosei. Theishingchon, Joel Ungkhai, Ngayao Kashung, chibing chi family mazangmara. Theishingchon. Ina Theishingchon chi avana. Ashi naongarāvana tarākha eina pamsāla avana inawui ming eina sāmirakra da sponsor sāngachonmi jina yang. Chiwui next na arui ishiwui program printing hi ishiwui executive khanishina, akhana VP, akhana member, ani khanina sponsor sāmi jina, Mr. and Mrs. Ringahao, Baptist Church. Akha, chieina next na Yuimi Horam, Phungcham Baptist Church. Ishi aja conference sponsor sārao jina. Chieina miwui shimli tarākha pheisā kapo hi maleithuwa. Next na ishiwui badge donor hi Mr. and Mrs. James A. Shimray, Sihai Khunou Baptist Church. Ma'am Shangmichon na khuimi. Chiwui next na ishiwui public CD, Mr. and Mrs. Soraya Khongreiwo, Marem Khullen Baptist Church. Family leikha family nala kakhuimihaowa cho. Soraya. Soraya. Ara chiwui next na ishiwui choreography aya ngahānkahai chi, chiwui sponsor hi kathumna sāmi kajina. First prize chi Soreichan Kasomoshi, Khamasom Phungrei Baptist Church, kha apariva aya Mary shina. Kakhaneli Thotchan R. Shimray, Bethersin Baptist Church. Chieina Kahawon Shaiza, Nungbi Kachui Baptist Church. Malei jila. Thotchan shiwui chi. Ashavana. Ara chiwui next na ishiwui khangatei apong eina ishina seihā vāsā khangarumli lan eina chikat khami well wishers bing chi khalei leiya. Khare sāda Shanngam Shariyo, Khamasom Phungrei Baptist Church, kakhanelina Mr. and Mrs. N. Luikham, Phungyo Baptist Church, cho mathang mathang kakāmira cho. Then chiwui next li Tonton Muirang, Phungyo Baptist Church. Dr. Milachon Kasar, Viewland Baptist Church. Chieina chiwui next na Leishipam Chamro, Halang Baptist Church. Shimkhurna kakhuimi sārao cho. Mai, mai. N. Luikham Muchan khuimihaoki kaji sāna. Chiwui presentation khamibing china atam chāda kasāmihaora. Atam makhalei shurda iva paihaoki kaji ko. Mibingna laa khangan hi atam zanghaida ayara chotna ngarok haida chang paishinai, issue time management hila kateokha khavāt kahaina, nathum saikorana kapheomilu kaji ponghaida lei. Okay, chieina va, chieina tang sāsei. Ara mataimeikapta ishiwui sponsors, ajawui program hili success sāngasakda khalei hi mi mati phangāna sāmida khaleina. Chibing chiwui azak machitheiakha maringphāphalungra. Athumnava aning khanranu chi ishiwui NTNB makhaningla zanga chang athumbing hi khangateiwui association wui member sāsārala. Varivarawui vang chikatki kajili ithum aming ngateida leisārala ithum chikatmirakra, ithumli khangachon rākapo chiwui vang athumpana ithumli ningkashi mida khaleina chang. Khare sāda ishiwui video kathāda and still coverage hili ama kayangrila nammida leiya. Chiwui kala ishiwui Shaktiman gari phungvā katonga hi ithumli Tungyang Shatsang Pui Baptist Church ana phungmida khalei ko, sponsor sāmida khaleina chang, katonga chiwui expenditure katonga chi, chieina ari ishina leikashi azaknao chitheingaida lei. Ava hili maleimana kha, ashi avariva theiwo, avana kaka khuimilu cho. Tungyang shāva maka chila. Oh, karada lei, karada lei. Ishiwui video kharā yali namda khalei katonga chi, kala ishiwui transportation Shaktiman katonga chi ana kharemai eina chigatmida khaleina yang. Ningshinaiya, hikathā ithumwui North li leikasā hi kachangkhat ithumwui vang sokhami rāka. Chiwui thili decoration, hili church li decoration sāda khalei hila katonga kharemai eina sāmida khaleina. Thingam John, Thingamla, sorry, Horam, Kharasom Baptist Church wui einana. Awui chila ashi family akhana kakhuimilu cho. Thingamla Horam, decoration hi katonga ana sponsor sāmi kajina. Chiwui next li sound system hi ithumwui leikashiya Ojā Remember Kapai, Kaziphung Baptist Church wui eina ana sound system hi ithumli ngachonmida khaleina, Ojālila zakmai chithei ningsoda, ishiwui leikashiya zak chitheingai. Amashana, tālaga ithum matarangkha 21st thangwan chi, ngathor thākha tailaga arui rāshungda hi pamlaga ithumli chigatmida khaleina chang, ningshinaiya Ojāli. Ithumna khikha eina marunramra kha ithumwui theiserda khalei Kasā Akhava Varivara china makhavāta sokhami chi nawui tungli tāshungmirākano kaji hāngngaida lei. Chieina ngasoda ishiwui, chieina ngasoda ishiwui plastic chair hi, hila chieina azing church pastor quarter li simiana khikha khikha tambul khansālaida khalei chi, ithumli ngachonmida khalei ithumna shipai Major Joseph, 35th arui Assam Rifle yang Post Commander Ukhrulli, kavā kapo chitharan, ama minana Phungyo Baptist Church mina kapingna thanvālaga vā kapo chitharan, matan thup thup eina khining changmei kharei poro da welcome sālaga ithumli ngachonmida khaleina. Anida ishina, ani ashi preikhali ishiwui leikashi azaknao mingaida leiya, kha aniva present masāthura. Ama minana khuimihaoranu. Kala ama minalila ishiwui ningkashi azaknao chitheingaida lei. China kakhuimihaolu cho. Khani china shipai akhava shiprei khaniwuina, ara nawui ngateida khaleina kha. Khararnao, azakli yangkhava khararnao thāya, kha aruila potential leida kahaina, yongwong yongvā katonga pangshap leida kahaina zatkashap preina khana. Varivarana somida nalila phasā khamathā mirin okkapaila sangmida, hithāda otram ngathāvāfuranu kaji hi ithumwui seihā sārāka. Ara ishiwui committee wui shong eina, thāda conference wui vang special sāra eina pledge kasā akha khani leiya, chibing chilila azak chitheingaiya. Khare sāda Mayopi Kasomoshi, ishiwui accountant, ana kashok khuimilu. Ishiwui conference wui accountant ana sāda khaleina. Chieina chiwui thili Janet Hungyo. Janet Hungyo maleito. A hi khareli, 2019 atamli conference sāra da leikasāna chang, kha COVID zanghaoda, sheikakhut leihaoda ithum hithāda kakazip masākapaiwui vang ngason kahaina, laga awui masākapai eina a hi ngasām kahaina chang, otpamwui eina, chieina ina awui mahut chi kashin kasāna. Ma'am Janet maleimara hili? Okay, maleithura khava, akhana khuimihaolu cho. Chieina ngasoda Ningkhalem Shimrah, Phungyo Baptist Church. Ningkhalem Shimrah, Phungyo Baptist Church. Elite Rising Bey, Thursin Baptist Church. Totrinpi A Chihui, ishi Women Secretary, Enis Awungshi, ishiwui conference wui secretary na ana. To, mathang mathang kāmihaolu cho, atam mashimānkhavai. Ishiwui executive bingla finance committee la katonga pledge va compulsory eina sāngarok jina. Ishiwui souvenir li yangkha nathumna theihaora. Kha chitung chili ngateida special sāngarok kaji kasāna chang. Chieina ili rākhamihaolu. Okay, chieina ishiwui presentation thāda sponsor bing, well wishers bingwui chi list na. Ara ishiwui, mataimeithuida ajawui singing wui judges bingli ithumwui leikashi azaknao chitheingaida leiya. Khare sat, mihaosa. Ha? Ishiwui singing wui judges bing chi kachi. Oh, khare sāda Rairingam Tamang, Choir Director, NTNBA. Ojā Rairingam Tamang, Choir Director, NTNBA. Chieina Ojā Maya Kasar, a hi khani eina samphangra chiva. Ojā Mayalila mivingai fut leiya. Chieina chiwuithili Charles Raisung, Choir Director, Chatri Khullen Baptist Church. Cho, ningshinaire, presentation chi arui eina tangai sāsa, makapai chi asham sānaosa yang. Arui ishiwui chief guest eina guest of honour na. Okay. Ishiwui guest of honour na ithumli leishilāk eina 20,000 chigatmida leiya, katongana pāng kaphemisa. Iwui additional program chungnaida yang, disorder sānada leiya, kathāda nathumna kapheomilāklu, ningshinare. Ishiwui souvenir hi in charge khuikhamibinglila ishiwui ningkashi azak mingaida lei. Khare sāda Ojā Samson Kasar, Viewland Baptist Church. Mataida Ojā. Ojā Samson Kasar, Viewland Baptist Church. Chieina ishiwui chief guest nada ithumli leishilāk eina 10,000 chigatmida lei. Chieina ishiwui souvenir wui chi khani vāthuda leiya, ishiwui executive wui shong eina kha Shangmi John. Ma'am Shangmi John. Ana ngachonda khaleina ojāli, khala ishiwui Miss Alungon Kashak, former Women Secretary. Miss Alungon Kashak. Okay, maleithuraga next ishiwui program pali adjust sāluinaosa, ningshinaire. Ningkashi, arui ningkashiwui pāng lan khamili ithumna pāng khak phe chi ningyāng maunglākmana yang. Akshida pānglāk phemihaosa cho. Ningshire presentation khuimikahai Miss li, kala ithumwui khayāshikpai chief guest, kala guest of honour na atam chālāk eina khuikhami chiwui vangla ningshimingaidalei. Ara ithum hi singing competition yang. Tuk tuk, tuk tuk jidalei yang. Ina tangda nervous zatkahaida. Thākha nathum kayā nervous zatmarao. Chieina singing competition hi, ithumwui rules hi, chiva just na hāngminaora kayang. Kha kakā katāwui chi ina nathumli sāshilāk eina remind sāngaidalei yang. Hipa hi makaikhavai sāsa. Kalikathāda nathumna kakā katā hili minute avava lāngda shāhaiakhava, vākhangarum atamliva pung makhai lāng hi atam shāhaoki jida yang, et sāmamānhaiakha. Chieina ishina serial number 1, 2, 3 da vaotāmira. Chithākha 1, 2, 3 china khanukshong chi shokhailaga hi vakwui choir rāzangkhavaiwui chili line eina serial wise wui athishurda 1, 2, 3 chi nganingmisa ready eina. Laga chila kashok atam chila ithum teoyangra. Chāmsāda serial number 1, 2, 3 jilaga 1 na sākahaiwui thili hivak tāhaora yang. Katāvak chi hivak tāhaora, 2 na kāmamānra. Laga lastly, 3 pana, 2 pana katā atam chili, 4, 5, 6 hina shokluihaora yang. Chi kashok atam chili, laa kasā atamli mashokngasakngaimana. 2 na katā atamli, 3 na kakā atamli, 4, 5, 6 na shokmiranu yang. Chithāda atam chi horzak horzak thāda khuikhavai sāsa. Laga ithumna, ara chi khuilu, hi khuilu da yang, ara nathum shokmihaolu da mahāngluike. Serial number chithāda remind sāmimike. Nathumna zangda khaleibing, khanuithotbing china khararnaobing pāmatārarla, thāda ngkong khuimilaga, thāda flow chālāk eina zatkhavai sāsa. Chieina ara, ithumwui competition hi haophok haora, latluida remind sāluishitdalei, ithumwui verse hi mati khaleina, ashama malaihailaga mati vāsāshokhaipaishina. Chieina kathum mang sāki kaji kho, chieina nathum mathālāk eina prepare sākhavai chi hāngngaidalei. Laga, ara competition wui result hi declare sāmihaoke. Angayā nganāser kahaina. Chieina ishiwui first hi khipāshing khuikahai do? Billy Graham Choir pāshingna khuihaira ji kho. Ara atam hi judge pāshili midalei, judge na atam khuimiranu. Yarui saikorali, yāmmeisei. Yāmmeilu. Varivarana somiranu. Aja NTNBA Women Conference li preinaobingna shim horhailaga, naongarā gaharali lothailaga, lungsanglāk eina Varivarawui laa sāphalungra, Jishuwui laa sāra da hiyākha lungsanglāk eina rāzangda khalei hi ringphā kachangkhatna. Iwui ringkaphā mang maningla, Varivarana henmeikharda ringphāda leira. Jishuwui laa sāra da hiyākha rākazang hi matakhak kahaina. Women Conference li khareli rungkahaibing chi iramlila sāhaira, Langtang Phungtharli sāhaira, Chingsuili sāhaira, hiyākha makaziklāk, makazikmana. Kha ajava hiyākha association thāda rāda khalei hi kachangkhat Varivarana somiranu. Hiyākha Varewui wungramli nathumwui wuklung ningtongda horsangda rāda khalei nathum saikorali Varivarana somira da ishi shisanga. Shirui Lily concert li long ground chi puithu puthailaga, mangtālaga sāda khalei chi vātheilaga wukhananga. Tangkhulnao hithā kachang kahaila chi phaninglāka. Kha aja katonga chi horhailaga, Varivarawui laa kasāli hiyākha lungsangda rāzangda khalei hi Varivarawui sokhamilāka kaji hi shānkhuiya. Ara ishi judge bingna hithāda sāngasakngaiya kajipa hi hāngngaiya. Angayā hāngngarok haola, choir master bing kashi khangasopamsa da ithum katonga ngarumlaga pamhaira. Laa hi Khanishida samphang kahaina. Da chi, ngatei ngateida samphang kahaina. Chieina angayā chi ngasānlaga, hipa hina khamashungna kaji hi ngalāngda sākhuiliva, tamrāk kahai chi, ithum ngalāngda ngacheikhuisa kajipa hi mararmana. Akhashida tamkahai chiva ngacheisa kaji hi saklāka. Da chieina, samkaphang china, kachichāshiwui chi sāhaolu. Ishi khayangbingna khani chieina yanghaora. Da chieina chi tāngarok kahaina. Kha, aruiwui laa lengkahaipawui apreivana, ani Paisholana hāngmihaira. Avawui mathikli ngaleolakha, avāwui makāli ngaleolakha, da chi angayāla hāngngaira kho ina. Kaikhanava, ishiva avawui mathikli ngaleolakha, avawui makāli da ishi atamna. Ai, khaninili chiya, composer pawui kakhai chi ithumna machukvālakha, avana avāli kajipa chi, chieina sāmilu chi, angayā hāngngaira kho ina. Da chi, avawui, avāwui chi, chipa chieina sāki kajina. Da chi, tuning pali khanishida zathaira, kha thālala chipa chiva copy chi khani chi samphanghaida, chipa chi ishina yanghaora. Participate hi chunghaida, hili kakā katāwui chiva mayangmara. Kha stage li, hili kānganinghai khava, chiva chili yangphok haoki kajina. Mun chi, chili yangphok haoki kajina. Da chieina katā kakā kashokwui chi arui moderator na hāngmihaira. Da chipa chiva, hiwui hili zatda khaleipa chiva makhuimara. Kha hili kākahai chiva, chili khuihaoki kajina. Chi ningshokta yangmilu. Arui ishina yangki kajipa hi, angayā chi hānghaida, preinaobing mang sāhao. Ki hi akha eina sāsai kaja atam chili, ki hi kachichāshiwui tamkahai eina sāmeisai. Lamsan eina choir master bing katonga zanglaga ngazek kahai kho angayā. Ashama ishi kathumli chi morei mipaimara. Lamsan eina thāda ishi katonga hi tamhaira jihaida, ki hi kachichāshiwui ki eina sālu. Kachichāshiwui eina thāda sāhaosa jikahaina. Da chi ki hiliva mark maleimara. Chieina, tuning hi yangra, beating hi yangra. Harmony, pronunciation, timing hi yangra. Chieina conduct hi choir master bingna sāmisila da ngazeka, kha choir master bing hibing hiva preinaowuina chi hiya. Chieina choir master bing yaronnaobing mazangsei, hibing hiya ngalānaola mazangmanei, preinaobing mangnei. Chieina conduct chi sākatheibing chiva kasāranu. Conduct masākatheibing chiva, thāda conduct masālala thāda mayāhaosei, chila mark chi maleithura chi. Khani chi katāda kho. Chieina harmony hi yangra, pronunciation hi yangra, arui ina hānghaira, avā avāwui chi chang. Pronunciation yangra, chieina timing hi yangra. Chi hi yangki kajina chi ishi ithumna yangmiki kaji hi. Da sāki kajibing, ningsanglāk eina sālu, prize chi, ningyāng eina khuilu. China. Ojāli ningshimida leiya, shitsanga, saikorana ningsanglāk eina nganākhuira kaji hi. Ina complain rāphok haira. Uniform mazangmana jihaira, iya zanga jikahaina, kha manglānava vaoshok kahaina. Uniform hi athang kakāli saklāk eina katonga sāngarokda lei. Da uniform hi yangra. Chi mathālāk eina thāda ithumna yangmira chipa chi. Latluida ningshimida lei, kala church bingli athumwui apam azingli ngarānmi kahai chili tākhuimilu kaji hi poda lei. Serial number 1 na khangarān sātheilaga 2, 3, 4 na ayarli shoklaga shokpammisālu. Serial number 1, 2, 3, 4 na ayarli shoklaga khangarān sāmisālu. Serial number 2, 3, 4 na ayarli shoklaga khangarān sāmisālu. Kachishatda kasāoke, laa kasā atamli yaruina akhon mazarmilu kaji hi podalei. Serial number 1 hi ishina aya ngayā nganālaga ashina first prize khuikahaina. Ashiwui serial number 1 wui aming hi Billy Graham Choir. Serial number 3 na kāmamanda leilakha, serial number 5, 6, 7 na khayāngshong shoklaga ready sāmisālu. Kachishat, Lunghar Haopam Clerk, nali kathakwui alungli kayāngvak ningchāngda lei. Lungharwui, Lunghar Haopam Clerk. Ara 7 shokmamānda leilaga 8, 9, 10 hina kayāngvak shokmipaira. Kala laa sākuplaga tākahaibing, kala kayāng shokda khaleibingna ningkashi eina khon mazarmilu kaji hāngngailei. Serial number 11, 12, 13 na kayāngli shoklaga ready sāmihaoranu. Serial number 11, 12, 13. Serial number 14, 15, 16 na ayarvak ready sāmisālu. Serial number 14, 15, 16. Serial number 17, 18, 19. Ready sāmihaolu. 17, 18, 19. Serial number 20, 21, 22 na ready sāmisālu. Serial number 20, 21, 22. Serial number 23, 24, 25. Ready sāmihaolu. 23, 24, 25. Serial number 26, 27, 28 na khangarān sāmilu. Serial number 26, 27, 28. Serial number 29, 30 na ready sāmisālu. Serial number 29, 30. Serial number 31, 32 na khangarān sāmisālu. Serial number 31, 32. Hello, hello. Hatsat shikchom mi kali lei. Amram Church, Women Society members katonga, sāmaching eina mapachat ngaramrai, chi mamaleimirulo, kashobingna hi mipalo, Baptist Women Society members katonga, sāmaching eina quarter da pachat ngaramrai. Avangarābingli ningshilāk haira, nathumwui atam kasak yang khuishokmilaga participate rāsākhamiwui vang kachangkhat eina ningshihaira. Avabingwui vang saikorana apāng akshida panglāk eina kaphemihaosei. Ishi NTNBA wui avabingwui akhon hi ngalānaowui akhon hila mathāmeida lei. Akharam ngarābing ningyāng ungnāra kho, live li yangserda leira. Kala matailāk eina, atam chālāk eina singmi kahaiwui vang kachangkhat eina ningshihaira kho. Arui ishi judges bingna mark count sāda leilakha, ishiwuili Bible recitation, Pampeimiwon R Shimreili atam mida lei, kala Chingai. Chingai Baptist Women Society li, chiwui mathangli Kalhangli, one li, Peimiwon R Shimrei, Peterson BWS. Check, check. Bible recitation hi Peimiwon R Shimrei, Peterson BWS, chiwui mathangli Chingai BWS, chiwui mathangli Kalhang. Atam chi mathang mathangda rākhuimilu. Avangarābing akshida katonga thuinganinghaolu. Laga nawui ngasotnaobing, sopamda khaleibingli masei sāmingasakhaolu. Chotngarok haina. Kala rāyangmida khalei nathum saikoralila ningshiya. Patient leilāk eina yangkhamiwui vang ningshilāk haira, pamzangmihaolu. John chapter 15, verses 1 to 27. Drakhārong akachanga Jishu. I akachanga drakhārong china, kala iwui Avāna drakhārong sākhamathāna. Athei makhamathei iwui aphang kachiva ana yortāhai, kala athei khamathei aphang kachivali chungmei matheikhavai sāmathāmi. Ina nathumli tamchitheikahai tui chieina nathumli tharngasak haira. Ili zanglu, chieina ina nathumli zangra. Aphangna arongli maleiakha athei mamatheipaimana. Chithākham eina nathumna ili maleiakha athei mamatheipaimana. Ina drakhārongna kala nathumna aphangbingna. Iwuili khaleiya kala ina awuili khalei, a chi athei tarākha khamatheiya china. Kaja i mazangla nathumna khikha masārarmana. Nathumna ili zangda iwui tuila nathumli leiakha, nathumna ningkachāng kapopo chi samphangra. Avāna ili leikashi, hithāda nathumwui athei tarākha khamathei china iwui Avāwui tekhamatei phongshoka. Kala nathum china nathum iwui sākhangathabingna da chithei. Avāna ili leikashi thāda ina nathumli leishilāka, iwui leikashili zanglu. Nathumna ili zangda, nathumna iwui ningkhami mayonakha, ina iwui Avāwui ningkhami mayonda awui leikashili khalei thāda nathumla iwui leikashili leira. Ina nathumli kahāng hi, iwui ringkaphā chi nathumli leikhavai, kala nathumwui ringkaphā chi kashung chaokhavai kasāna. Hi iwui ningkhamina, ina nathumli leikashi thāda, nathum akha eina akha leishingaroklu. Ngasotnaobingwui vang manglā chokhami hili lāngda hakkhamei leikashi maleimana. Ina kakaso chi nathumna sāakha, nathum iwui ngasotnaona. Ina nathumli rao maholimana, kachiwuivang khala kaja, Akhavana khi sāli khala kaji raona matheimana. Ina nathumli ngasotnao hoi, kachiwuivang khala kaja, iwui Avāwui eina shākakhui saikora nathumli hāngser haira. Nathumna ili kapangkakhui maningmana, kha vāda athei mathei khavai, kala athei chi mashimān khavai, ina nathumli kapangkakhuina kala kachipamna. Chieina iming singda kapo saikora Avāna mira. Hi iwui ningkhamina, akha eina akha leishingaroklu. Okathuina ningkakachai. Apuk apakvana nathumli ningkachaiakha, ili rida ningkachai kahaina kaji phaningunglu. Nathumna apuk apakvawui ngasākha, apuk apakvana awui chili leishira. Kha ina nathumli apuk apakvawui eina kapangkhui haoda, nathum apuk apakvawui maningmana, chieina apuk apakvana nathumli ningkachai. Ina hāngkahai chi phaningunglu. Raona akhavāli mahakmeimana. Athumna ili ningkachaiakha, athumna nathumli ningkachaiakha, ili rida ningkachai kahaina kaji phaningunglu. Athumna nathumli rekkharek akha, athumna ili rekkharek akha, nathumlila rekkharek phalungra. Kha iwui vang eina athumna nathumli saikora hi sāra, kachiwuivang khala jilakha, athumna ili kashirāda chili matheimana. Ina athumli marātamchithei sāsi kaja, athum morei kasā matheisāmara, kha ara athum moreiwui eina mayāmashokrarmara. Ili ningkakachaiya china iwui Avālila ningkachai. Khangateida masālākrang kaji ot chi athumwui mangāli masāchithei sāsi kaja, athum moreili tātung haira kaji matheisāmara. Kha ara athumna iwui otsak theilakha, ilila iwui Avālila ningkachai haira. Chithālala hi shokphalungra da kaja ainli kapikahai, khi ngalāngkha maleila athumna ili ningkachai haira kaji hi ungshung khavaina. Kha Avāvawui eina kashokka khamashungwui manglā, Avāvawui eina ina nathumli chihorāki kaji machinmei kharā tharan, ana iwui vang shākhi mira, kala nathumla shākhina. Kachiwuivang khala jilakha, haokaphokwui eina nathum ili ngasorā kahaina. Ningshilāk haira. John chapter 15, verses 1 to 27. Thank you. Chingai pāshina ready masārangakha Kalhang pāshili atam midalei. Kalhang pāshili atam hi midalei. Anishi hi maleilui chithāya, thākha Masotkhon nashina hili pamdalei kha nashili special number akha request sāluishitngaidalei, Masotkhon nashina apam hili leidalei kha nashili special number akha sāmikhavai poluishitdalei. Kachishat akha sāuke, arui ngazin hi phazā ngarumra, ishi pastor quarter li, chieina conference committee bing, center workers, program officials, donors, pastor, pastor wui apreiva, assistant pastor, deacons, thānrāmida khalei church wui kathānabing, kala invitees bing, laga local women society members, kala units wui PWS, PYS chairman eina secretary, yarui saikorana mangathānranglakha hi saklāk eina chishatda khaleina. Lila kachishat sāuke, athang ishi mission workli calendar wui maramli chishat miluishitngaida lei, athang chi machākakhui thāi. Chieina calendar hi semda khalei hi, zingkum mai ithum hithāda rungkhavai, mission pāshina mission conference wui vang fundraise sāda calendar chi semkashokna. Ithum calendar chi rākhava, phone lila zanghaokida, calendar wui ichākha darkar makasā thāda thei, kha ithum khakatong eina ngasoda ithum conference chiwui vang, mission conference chiwui vang khakatong eina ngasoda, nawui mikhangai 5la, 100la, or thāda any amount nana ningtongda mikhangai pa chi, milaga thāda ithum katong khuimikhavai sālāksa. Athum saklāk eina ot sāda lei zingkum mai hithāda rungkhavai. Chieina ithumna makatom mikha, kathāda conference mayonra, chieina ithumna thāda phone li zangngai sālala, khakatong eina ngasoda ithumwui calendar mission pāshiwui hi kakhuimilāksa kaji hāngngaida lei. Arui kachikathā audience bingwui eina laa sāngai leikha chila atam mida lei, khuingaikha khuipaira. Judges bingna makupranglakha, volunteer sālāk eina ishiwui ngachaili choir master akhana shokta arui khangahān laa, ava wuklungli pamda leilakha chi yarui saikorana sāngarumsāsa. Volunteer sākha shokmilu. Choir master akhali request sāda leina. Da yarui saikorana haophok ngarumhaosa, ina one, two, three da vaomilaga. Yarui saikorana nganingshila thākha, nganingselaga sāngarumsa. Ha? One, two, three. Ningshilāk haira, pammilu. Arui atam hi shimreila eina lāyoklā chingai atam midalei. Shimreila eina lāyoklā chingai. Shimreila eina lāyoklā. Nanina apam hili pamda leiakha atam rākhuimilu. Shimreila eina lāyoklā. Judges bingna atam kateokha vātfuiya, ashi chi mathāserhai da makapangkhuirarthura da hāngda leiwo. Chieina ishina pamzanglaga theme song sāsāsa. Ishiwui theme song, ajuwui theme song. Aja conference wui theme song ishi saikorana sāsāsa pamzanglaga. Ishiwui hi atam khavāt fee chili haira, khokharumla sāsāsa, ishina vaotāmira 305. 305, ishiwui pianist na note khuikhavai. Saikorawui Akhava akhamang maya. Saikorawui Akhava akhamang. Kayākha leishida ngarummi. O awui leikashina ithumli hormi. Tangkhamangli mazatluimara. Ithum Jishuli shitsang ningtongda shitsangrani. Khamiva, nimang acheipai acheikhamai malei, Prohowui ming. Saikorawui Akhava akhamang maya. Awui ningkachāng ot sāsera. Ithumwui khangazan hi ana pangmiya. Hi ana pang, ringkaphā khamathāna pemmihai. Mathāna mihai. Ithum Jishuli shitsang ningtongda shitsangrali ana tangkhami vang. Ningmang acheipai acheikhamai malei, Proho. Saikorawui Akhava akhamang maya. Akhava, Akhava. Kayākha kashima thuikhala. Awui kahāng khanganā ithumwui otna. Awui mingna reimeikap ranu. Reimeikap ranu. Ithum Jishuli shitsang ningtongda shitsangrali ana tangkhami vang. Ningmang acheipai acheikhamai malei, Prohowui mingli Hosanna malu. Yaruili ningshilāk haira, chotlala khanglaga, ringphālāk eina pammi khangarum, laa sāmi khangarumwui vang ningshilāk haira, ara atam hi ishiwui judge bingli midalei. Judge bingli honmamanda leiakha athang khamrai akha sāhaowa. Ishiwui, achuwui delegates bing saikorali notepad eina pen mida khalei chi. Ishiwui Phungyo Church wui eina member akha A.W. Haoreila, ana donate sāmi kajina, chieina ali ningkashi azak mingailei. Ashiwui shimkhur akhan kakakhuimilu cho. Iwui bookstore pa shi chi A.W. Haoreila. Akhana kakhuimilu cho. kachishat akha sāluihaoga, ishi every BWS of NTNBA wui chairperson kachivana angthor ithum hili ngasankahai chi, ishiwui backside meditation room chili ishi executive bingna kachashiwui member kachung kateowui athishurda ishina diary chi ishina set sāmihaida leiya. Kachichāshina arui ngazin hi kharākhuimihaolu kaji hi hāngngaiya, akhama hi ungsāra kha miss sāhaipa shina kajiwui vang, hithāda ishiwui shong eina saklāk eina khangakao sāda khaleina. Hello, hello. Ithum latluishitda laa akha sākhavai sāluishitsa. KKL number 297. 297. Khokharumlāk Simina KKL number 297. Church bingli ngarai mamanda ithum hi sākhavai sāsa. Kaphung chunglila, thamphak lunglila, Prohowui kahorli yaothuida. Kaphung chunglila, thamphak lunglila, Prohowui kahorli yaothui. Jishuna ithumli ngashitmihai. Jishuna ithumli ngashitmi. Thangkhanida mahorhaimara. Horhaimara. Kazingwui kahor, kahorwui zingkum, tekhamatei manglāli te. O tangkhamangna ili khuinamhai. Chithālala Proholi theiching. Tangkhamang makhalei iwui Jishu. Awui ngalemli yaothuichingra. Yaothuichingra. Kazingwui kahor, kahorwui zingkum, tekhamatei manglāli te. Hallelujah. Ringphākahai iwui Prohowui masotna. Yarui ithum hina ngasām sāhaosa, ara church bingli atam midalei. Malung mang ishei phok haira khalei. Malung tuktuk eina ngaraisot leira ya. Phalāk haira. Aruiva rāzangda khaleiya saikora laa competition li rāzangkahai saikorana, ya, 30,000 chi, 20,000 chi, 10,000 chi, khipāshiwui ngasāsāni khala da malung sheina da ngaraiserda leira. Arui ithumwui result hi hāngmikhavai sāga. Rimeikapta hi mahāngmiranglaga, matailāk eina ithumwui laa khangahān hili hāngngaiya kaja, ithum saikorana arui thāda ithumwui sinā lupā prize 30,000, 20,000 chi khuilākra da kharā maningmana kaji hi shitsanga yang kha, nana, nathumna hili ning mayungri eina leishilāk eina nawui mathāmeikap kajiya rokshot, ngahuiri kahai rokshot chi eina Varivarali rāmasotmi kahai hina khamataiyana kaji hi result hi mahāngranglaga saikorali hāngmingaiya. Nathum saikorana Varivarali chiyākha ning mayungda leishilāk eina masotmi kahai chi, mikumona ningyāngungli langmeikharda Varivarana ningyāngunglākda leira kaji hi hāngngaiya. Aruiva ishiwui result hi hāngmi khavai sāga, 32, group 32 na rākasāna, nathumwui thāda makhuisālala ishi church hi kayākha khuikhanang, ishiwui mark chi kayākha khanang da theikhangai leida leira. Total eina katongkhawui chi thāda total eina hāngmi kayā, nathum theingaida leira. Chieina serial number 1 to 32 hi ina hāngtāmiga. Ishiwui total mark na 100 eina kasāna, chieina out of 100 wui eina serial number 1 na 50 and half, 2 na 57, 3 na 57 and half, 4 na 61 and half, 5 na 57, 6 na 53, 7 na 61, 8 na 53, 9 na 44, 10 na 62, 11 na 63 and half, 12 na 58, 13 na 58, 14 na 57, 15 na 59, 16 na 59, 17 na 59, 18 na 59 and half, 19 na 56, 20 na 63, 21 na 55, 22 na 58 and half, 23 na 63, 24 na 56, 25 na 53 and half, 26 na 60 and half, 27 na 53 and half, 28 na 64 and half, 29 na 56 and half, 30 na 58, 31 na 64, 32 na 59 and half. Hithāda 32 group na rākhangahān chi, hithāda nathumwui marks chi hithāda samphangda leiya. Ningshilāk haira, ngahānkahai, khangahānli rāzangkahai saikorawui vang ithumna akashida panglāk eina pāng kaphe mihaosa. Aruiva, first, second, third hi khipāshina tākhala kaji chi phāmanaluishithaosa. Azingwui eina pātāhaoga, hāngshokmihaoga. Third position hi serial number 11. Khipāshikhala? Ashina 63 samphanglaga third khuihaira. Chieina second position hina serial number 31. Ashina khuihaira, 64 points samphanglaga. Chieina first position hina serial number 28. Ashina 64 and half samphanglaga first khuihaira. Da hithāda ithumna nathumli mashun makhui yangmida khalei hili, akhamangli khayang maningthukida hivak hivakwui eina kharuplaga, thāda mark hi hithāda kakā sāthuihaoda, kaikashinava ishi mathālāk eina laa mathāmeida sālaga kaji leida leilapaiya, ning makatunla leira, chikathā chi masāla ithum thāda ringphāsa, Varivarawui mingli masot khamina kaji hi khuilaga ringphāsa kaji hāngngaiya. Mayarnao khanina anili attack sāhaipāshina da, nanava hāngmihaolu da ili, ina rānganing kahaina hi. Chieina, hili ngasoda hi atam hiwui khamahai hi khuilaga, iwui ningkashi tui khura khamang, aja NTNBA Women Department li hāngchiphunngai, khiwuivang khala jilaga, iva NTNBA Association wui mi maningla, association khangateiwui mi sāhaoda, I thāda ningshilāka kaji tuikhur akhamang hi hāngngaihaida, i thāda hili rānganingkahaina atam hi ina ngapaikhuilaga yang. Chieina ningshilāk haira NTNBA Women Department wui committee bingna, ina kathemwui vang, iwui sākatheiwui vang ili thāda program li sangkhami maningmana kha, ashina ithumwui shanaobingli katom mise da TNBC wui alungli association ngateisālala TNBC wui alungli leida khaleiya shanaobingli kapeolaga NTNBA wui alungli kathema, laa kathema khanuithot kachungkha leida leiya ina theiya. Kha thāsālala athumna khararnao akha sāda ili kapeokhuimilaga, hithāda program li sharuk khuikhangasak ningshilāk haira kho nathumna mida khalei saikora chi aremala masāranu, ina matheisālala hiyākha khayākakā apam hili ili sharuk khuimi khavai program li sangkhami. Ningshilāk haira NTNBA Women Department, malingmeiranu, reisangmeiranu kaji hi hānglaga, tanghaoka, ningshilāk haira. Ishiwui judges bingli ningshinaira, athumna athumwui atam kasā kayākha leilala hiyāda sacrifice sāmilaga athum hi khanuk chili anga kasā chi samhāra chiphok haina chang, thāda points chi chungda mamataingarok china, mathāser kaji ko. Khipākha shiri pashina henkhamei maleimana, thāda points chi half eina 1 marks eina khangatei mangmana. Participant katongkhana ningsanglāk eina hithāda participate sākhami hi ningshilaga ningshi mataina kaji chi ishiwui conference wui committee wui shong eina nathumli hāngkhangaina. Kachangkhatva judge bing china ishiwui serial number 1 chili machakmi kajina, wa maningshi ishina first khuiki kajina chang kachangkhatva. Chi athumna kathāda machakthu jikhala phap matāmana. Anyway, thāda ishiwui first, second, third wui prize hi mathang mathang mikhavai sāhaosa, atam mazangkhavai chieina. Third prize hi Chingjaroi CV nana, ashina kakā khuimihaora ishiwui chief guest wui apāng eina. Second, Longpi Kachui Baptist Church. Second. Chieina first prize, Soraphung Baptist Church. Masāhaiga. Mi kachungchang chi yang. Ishi mi kachungchang chi. Mi chi participate sāli yang. Cho, ningshinaira, madam li. Ishiwui consolation prizes hi ishi na? Ishi Miss Women Secretary na khangarān mihaora cho. Ma'am lila mashaikhutngaithura, please, cho. Thāda participant katongkhana kaokila, avava representative sāmilu cho, amingla mahongngaika. Serial number la mapātārungngaika. Chi pātāla ko. Okay, thank you. Thāda miao, khi khuton shi chi. Khuji hāngmimānlu. Serial number. Cho. Next na serial number. Mashunwui program hili sharuk khuimi kahai nathum saikorali ningshimida lei. Ashama ngazinwui program kashinakha highlight sāmili. 5:30 PM to 8:30 PM, choir seat, Ngahui Baptist Women. Check. Choir seat, Ngahui Baptist Women Society. Greetings, Miss Yurthingla Shang, former Women's Secretary, NTNBA. Speaker, ishiwui matuimi hi Miss Worchipem Marza, HR, Human Resource Executive at Etutor World. Awui tuipongna, Yur semkakāli Vareli katheiya shanao, Godly Women in Nation Building. Ara ishina ishiwui hi, ishiwui ngashunwui program hi kupsang khavai, closing hymn hi, singing competition wui winner pashi, Soraphung PWS pashina rāsāmira. Kala chiwui kupkasang prayer, closing prayer hi, Reverend Yangmaso Kapai, Pastor, Vahong Baptist Church. Ara atam hi Soraphung PWS li mida lei. Saikorana ithumwui Kasā Akhava Varivarā chili ningkashi masot mise, seihā sāse. Saikorawui Proho Varivarā, tekhamateiya wungnao, nawui tekhamatei chi theikhavai, NTNBA Baptist Women Fellowship li hithāda theingasakda khalei saikora hiwui vang, Proho Varivarā, namingli ningshida masot chikatli, Proho nawui themsak, awon, ayur tarākha eina, machu tarākha eina wonlaga, yangkhangaiwui tekhamatei chithāda, zimiksho hi machu tarākha eina, yangngailāk kahaiya machu tarākha eina, Proho Varivarā, nali masot chikat kahai saikora hi theilaga, Proho ningshichingkei. Baptist Women Fellowship li chuimeida, chuimeida, NTNBA Baptist Women Fellowship hili chuimeida kahei kāngasakmilu, chuimeida kahei kāranu. Proholi khangacheeya shanao chungmeida mayāsangranu. Proholi khangacheeya shanaowui awor thangkhamei Varivara mataisangmilu. Nana ngahānkhangaiya avawui wuklung pemngasakmilu. Luiyam hili Prohona ngahānngailāk kahaiya avawui wuklung tarākha pemthu pemtaingasakmilu. Baptist Women Fellowship hiwui thānmida khaleiya Secretary, Executive Committee bing saikoralila Varivara, nawui thangkhamei awor mida thānkathei, ngakuikathei, tammikathei saikora mida, NTNBA Baptist Women Fellowship meiranu. Proho zimiksho hi teilākhaoda, tekhamatei chi ithum saikorali theingasakda, Varivarawui tekhamatei chi hithāya kaji theikhuida, kachungkhana Varivara masot chikatranu, ithumli mangarumrala, ngateiteida tekhamatei yangda khaleiya saikorawui vangla Prohowui ngarai kachai sokhami sāmiranu da seihā sāli. Chingri kahaiya atam mida, ringphālāk kahaiya atam chi ithumwui vang ngasāngasak haowada, Proho mingli ithum ningshichingra. Saikora hiwui vang ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming eina ningkashi mida sokhami kapona. Amen.